وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaykum hörmətli görürmenler. Bizni görüvatqan dünyanın hər qaysı caylarıdakı Şərqi Türkistanlıq musulman qarindaşlar, hammalariga Allah Taala'nın salamı, rəhməti və bərəkəti olsun. Hayat Rəhbəri Muhammed Aleyhisselam namlıq programımızın 8. sanığa xuş gəlibsizlər. Bugünkü temimiz Peygamber Aleyhisselam'ın balalıq devri. Hörmətli görürmen qarindaşlar, ötken hafta biz Peygamber Aleyhisselam'ın Halime degen ayalının Beni Sa'd yurtuğa apırıp yezida 2,5 yıl imitip beqip Mekke'ye akilip anısı Amine'ye tapşırıp bergenlikini bayan kılgan edik. Peygamber Aleyhisselam Mekke'ye gelgenden keyin anısının himayesi de ösüp yetildi. Peygamber Aleyhisselam 6 yaşqa kirgan vaqtida anısı Amine Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'deki tağalarının qishqa apirib ko'rsatib akilish uchun Medine'ye sefer qildi. Mekke bilan Medine'nin ağırlığı 450 kilometr keladi. Medine'ye berib ya bir qancha vaqt urug' tuqqanlarini ko'rib turgandan keyin Peygamber Aleyhisselam'ın dadısının qabrisimi Mekke'de, Medine'de idi. Dadısının qabrisini ko'rsatdi. Ondan keyin Mekke'ye qaytgan vaqt kelib Mekke'ye qaytdi. Biroq yo'lda og'rib qilib Abva degan joyga kelgan vaqtida anisi vafot qildi. Anisining yanida Umma Ayman degan Peygamber Aleyhisselam'ın dadisidan qolgan quli dediki bar idi. Peygamber Aleyhisselam anisidan ayrılıb Umma Ayman'ın qo'liga qoldi. Anisi dafn qilingandan keyin Umma Ayman Peygamber Aleyhisselam'ı Mekke'ye akilib buvisi Abdülmuttalib'ga topshirdi. Peygamber Aleyhisselam'ın buvisi Abdülmuttalib Peygamber Aleyhisselam'ı tug'ilgandan tortib nihoyatda bek yaxshi ko'radi. Uni dadisi tug'ilmas vafot bo'lganligi uchun shundoq yaxshi ko'rsa, endi Peygamber Aleyhisselam anisidanmi ayrilib qolgan edi. Allah Teala Peygamber Aleyhisselam'ın muhabbetini Abdülmuttalibga shundoq silib etgan. O Peygamber Aleyhisselam'ni o'zining bolalaridanmi afzal ko'rib boqdi. Uni o'zi yegan yemekliklardan yegizatdi. O'zi o'ltirdigan ko'piga o'ltirg'izatdi. Abdülmuttalibning bolalari, ya'ni Peygamber Aleyhisselam'ın tağları Abdülmuttalib o'ltirdigan ko'piga o'ltirolmaydi. Dadisiga hurmat qilib, Abdülmuttalib o'zi nihoyatda hayvatlik kishidan qo'rqib o'ltirolmaydi. Peygamber Aleyhisselam buvisining ko'pisiga o'ltirib o'ynasa, akılları, tağaları onu yani düşürüp atmakçı bo'lsa, Peygamber Abdülmuttalib onunla qo'ymaydi. Hatta o'zi Mekke'deki cho'nglarninki yig'iniga borsimi birga ilib boratdi. Peygamber Aleyhisselam'ni birdam ko'misa nakatdi deb izlaydi. Hatta bir qitim bir to'gini ilib keling deb akaga avatib, u Peygamber Aleyhisselam biraz kechikib qolgandan keyin balam kelmadi deb Kabe'ni tavob qilib, she'r o'qib, shundoq ichib pishib ketgan. Shundoq yaxshi beqiyotgan vaqtida bu bovusiningmi ajali to'shdi. Payg'ambar alayhissalom 8 yoshga kirganda bovisi Abdulmuttalib olamdan o'tdi. Abdulmuttalib vafot bo'ldigan vaqtida Payg'ambar alayhissalomni bolalaridan Abu Talibga vasiyat qildi. Mendan keyin bu balamga sen baqqin deb Abu Talibga berdi. Abu Talib Abdulmuttalibning bolalari ichida ham o'zining bolalari ko'p, kambag'al kishi edi, ammo bek mehribon, mehri shafqatlik, ko'ngli yumshoq, uning ayolimi shundoq mehri shafqatlik yaxshi ayol edi. Shunga Abdulmuttalib Muhammad alayhissalomni o'g'li Abu Talibga vasiyat qilib olamdan o'tdi. Abu Talibni Payg'ambar alayhissalomni xuddi o'zining bolasidek yaxshi ko'rib boqdi. Abu Talibning ayolimi Payg'ambar alayhissalomni shunday yaxshi ko'rib, yaxshi yemaklarni uningga saqlab berib, onasining, dadasining yo'qligini chandurmay boqishga tirishdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning hikmati bilan dunyoga yetim tug'ildi. 6 yoshda onasidan ayrildi. 8 yoshda bovisidan ayrildi. Tog'asining qo'lida qoldi. Buning hikmetini birazdan keyin bayon qilamiz. Payg'ambar alayhissalom 10-12 yoshliga kirgan vaqtida tog'asi Abu Talib kambag'al kishi bo'lganligi uchun uning turmushiga yordamchi bo'lish, uning uyiga hech bo'lmasa bir kirim elib kirish uchun Payg'ambar alayhissalom Makkalik baylarninki qo'yini boqadigan bo'ldi. Tog'larga chiqib, yayloqlarga opirib, Makkaliklarninki qo'yini boqdi bir necha yil. Uningdan topgan pulisini Abu Talibga berib, Abu Talibninki uyini, turmushini qamlash uchun bir kirim yordamda bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom qo'yvaqonligini bayon qilib, payg'ambar bo'lgandan keyin aytgan bir so'zida Ma ba'asallohu nabiyyan illa ra'al g'anam degan. Alloh taolo avatgan butun payg'ambarlar payg'ambar bo'lishdan ilgari qo'yvaqqan degan edi. Undan keyin sahobalar o'zlarimi shundoqmi qo'yvaqqanmi deb so'rgan chog'da payg'ambar alayhissalom Naam kuntu ar'aha ala qarariti li ahli Makka. Shundoq menmi qo'yvaqqan ahli Makkaning, Makka xalqining qo'ylarini qiratlarga boqatdim degan. Tarix kitoblarida bir qo'yni bir qiratga boqatdi deb qayd qilingan. Bir qirat o chog'da hozirgidek qog'oz pul yo'q, oltin pul xarjlaydigan vaqt 1 gram oltinning 1/5ga teng keladi. Shuncha pulga qo'yvaqatdi va bu pul topgan pulisini tog'asi Abu Talibga akilib berib, Abu Talibninki turmushiga kirim qilishiga yordamchi bo'ladi. Mana shundoq shaklda Payg'ambar alayhissalom bolalik davrini o'tkazdi. Boshqalarga o'xshash dadasining, onasining quchog'ida erkalab cho'ng bo'lmadi. Lekin Payg'ambar alayhissalomning bu hayotining hammasi Makkaliklarga mashhur. Uning onasining vafot bo'lganligi, bovusiningki qo'lida qolganligi, bovisi naga borsa Muhammed Aleyhisselam'ı birle elip bardiganlığı, hatta Mekke'nin kattıvaşlarının yığınlarını birle elip berip yine de oltuguzluğanlığı, bunun hemmisi Mekke halkına nihayeti meşhur bolğan. Hem biz bu vakalıdan alındığan ders ve bununki hikmetlerine kelsek, Allah Teala Peygamber Aleyhisselam'ı özü terbiyelemekçi bolğan. Bunun da iki hikmetlerine ait iki çoğ hikmetini bayan kılışqa boludu kıskaca. Birincisi, Peygamber Aleyhisselam bir hadiste kullu mevludin yuladu alel fitre fe ebevahu yuhavvidanihi ev yunassiranihi ev yumeccisanihi degen. Yani her bir tug'ilgan bala, kimning balası oluştuğunu kat'i nazar, her bir tug'ilgan bala fitrat üstüge tug'iladi. Yani Allah Teala'nın hak dinini, Allah'ını dünyanın padişahı, yaratqıcısı Rab deb tanıydigan hak üstüge tug'iladi. Ondan keyin ata-anası onu Yahudi kıldı, ya Hristiyan kıldı, ya Mecusi kıldı. Yani balalar asli tug'ilishda tabiati nihayat pak, hiç qandaq günah yok, yaman işlarni o'ylamaydigan, haqiqatni qabul qiladigan, mushundaq pak shaklda tug'iladi Alloh taoloning izni bilan. Lekin bu balaning ota-onasi kafir olsa, Yahudi olsa balasını Yahudi qilib yetishtirdi, Hristiyan bolsa Hristiyan qilib yetishtirdi, Macusi olsa Macusi qilib yetishtirdi, butparast olsa butparast qilib yetishtirdi. Bu ata-analar balalarga mushundaq ta'sir ko'rsatdi. Bu yerda Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ni cho'ng bo'lganda payg'ambar qiladiganligi uchun ata-anasının Peygamber Aleyhisselam'ni özüge o'xshash butparast qilish, özüge o'xshash jamiyatdagi ba'zi shu jahiliyat jamiyatida umumlashgan yomon gunohlarni qilishga o'xshash ishlardan saqlab qolish uchun Peygamber Aleyhisselam'ni tarbiyalaydigan, uningga ta'sir ko'rsatadigan, uning aqidasini buzadigan, Allah yaratgan to'g'ri fitratni, xolis tabiatini buzib o'tadigan kishilardan Payg'ambar alayhissalomni ayirvatdi. Payg'ambar alayhissalom ta payg'ambar bo'lg'uchilik shundoq butparast, kech kunduz butga cho'qinadigan, butga duo qiladigan, butga qurbonlik qiladigan, Kabe'ni tavaf qildik deb butni tavaf qiladigan, butga ibodat qilib duo qiladigan, hamma narsani butdan tilaydigan shundoq bir jamiyatda hayotida bir qitim butga sajda qilmasdan, butga cho'qinmasdan, butga duo qilmasdan payg'ambar bo'lg'uchilik shundoq hayot yashadi. Shunday yashatish uchun Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni uningga ta'sir ko'rsatadigan, uni butparast qiladigan kishilardan ayirib o'tib o'zi tarbiyaladi. Bu birinchi hikmat. Shunga Payg'ambar alayhissalom bir hadisda addabani robbi fa ahsana ta'dibi. Alloh taolo meni tarbiya qildi va mening tarbiyamni nihoyat yaxshi qildi deydi. Eng yaxshi tarbiya insonning shu yaratilish fitrat degan tabiatida tura olishi. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomni mana shundoq o'zi yaratgan xolis tabiatida cho'ng bo'lishni iroda qildi va shundoq cho'ng qildi va jahiliyat jamiyatininki har turli kirlaridan Payg'ambar alayhissalomni saqladi. Payg'ambar bo'lishdan ilgarimi xuddi bir payg'ambardek yashadi. Shuning uchun Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lgandan keyin Hech kim uningga san burun mundaq gunohlarni qilatding, biz qilganga o'xshash ishlarni qilatding deb boqqan emas. Chunki payg'ambar alayhissalom undaq qilmaganligi Makkada mashhur, hamma odam biladi. Ikkinchi cho'ng hikmat payg'ambar alayhissalomninki yetim cho'ng bo'lishininki, payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lgandan keyin butkul insoniyatga ulga bo'ladi. Bundaq ulgu bo'ladigan zot jamiyatdagi barliq kishilarning ahvolini bilish kerak. Endi bilish degan yashashga o'xshamaydi. Bir odamni og'rib qolgan bo'lsa, voy undaq ham og'riydi, men og'riydi deb bizga deb bersa, biz uni ha shundaq og'ribdi deb ichimizni og'ritamiz. Ammo lekin uning his qilgandek og'riqini his qilolmaymiz. Shuning uchun Alloh taolo ulgu bo'ladigan bu zotni butkul jamiyatdagi insonlarning hayotini yashab, uni tetib cho'ng bo'lishni iroda qildi. Shunga payg'ambar alayhissalomni yetim qo'ydi va payg'ambar alayhissalom jamiyatdagi eng qiyinlik ostida yashaydigan yetimlarning onasidan ayrim, dadasini ko'rmagan, shundaq ko'ngli sunuq, bo'yni bukuk, shundaq holatda cho'ng bo'lib, shundaq kishilarninki, yetim yesirlarninki holiga yetadigan cho'ng bo'lganda, yetimlikninki qandaq qiyin ekanligini biladigan bo'lib cho'ng oldi. Undan keyin qo'y vaqti. Qo'y vaqtishmi padichilarninki qo'ylar bilan eng qiyin bir hayot. Qo'ylarni saqlash lozim. Agar saqlayolmay qolsa, qo'y egasiga to'lam to'lash lozim. Uning uchun kecha kunduz uxlamay qo'ylarga qarash lozim. Qo'ylar shundaq qochib ketadigan bo'ladi, yo bo'rilar yeb ketadi. Ularga qarshi uni qo'g'dash lozim. Mushundaq ishlarni och qo'ymay beqish lozim. Mushu ishlarni qilish orqali payg'ambar alayhissalom insonlarni qandaq tarbiyalashni o'rgandi. Chunki qo'yning tabiati insonga o'xshaydi ko'pincha. Qo'yni yaxshi tarbiyalagan, yaxshi boqolgan odam insonnimi yaxshi tarbiyalab ketalaydi deydi ulamolar. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom yetim tug'ilib, jamiyatning eng tuvan qatlamidan eng yuqori qatlamigacha barliq insonlarninki billa bo'lib, ularning hayoti qandaq ekan, qandaq jafolarni tortadi ekan, qandaq qiyinchiliklarga bardoshlik berdi ekan, bu hayotni qandaq o'tkazadi ekan deb uni hammani ham ko'zi bilan ko'rib, ham o'zi amaliyotda yashab cho'ng oldi. Shuning uchun payg'ambar bo'lgandan keyin Alloh taolo uni butkul insoniyatga ulgu qildi. Payg'ambar alayhissalomda padichilarga ulgu va yetimlarga ulgu va davlat boshliqlariga ulgu va odatdagi insonlarga ulgu va butkul inson dunyoda qandaq bir ishni qilgan bo'lsin, qaysi darajada, qaysi martabada bo'lsin, payg'ambar alayhissalom uningga ulgu. Uningdan yaxshi ulgu ilib, uningga o'zini yaxshi tarbiyalaydi. Endi bu qo'y boqish, bu yetimlik hayotda yashashdan nimalarni o'rganadi desa, birinchi sabr qilishni o'rganadi. Chidamliq bo'lishni o'rganadi. Har qanday qiyinchilik ostida qiyinchilikka bardoshlik berib, qiyinchilikka yengilmay, qo'ldan kelishicha tirishib ishlab, sabr qilish orqali qiyinchilikni yengishni o'rganadi. Ikkinchisi kamtar bo'lishni o'rganadi. Mutakabbirlikdan, yo'g'onchilikdan, tuvandiki o'zidan tuvan turdigan, turmushi oddiy bo'lgan yoki yetim yesir bo'lgan, kambag'al, namrat bechoralarni ko'zga ilmaydigan, ularni mansitmaydigan, ularni kamsitadigan bundaq bo'lmaydi. Nihoyatda kamtar, Shundoq yetim yesir, faqir, miskin, ojiz kishilarga mehribonlik bilan, shafqat bilan, kamtarlik bilan muomala qila oladigan bo'ladi. Haqiqatan Payg'ambar alayhissalom shundoq edi. Payg'ambar alayhissalomning qishig'i kelganda Payg'ambar alayhissalomning bir vaqor, haybati bor edi. Ba'zilar titrab gap qilolmay qolsa, Payg'ambar alayhissalom ularga mendan qo'rqmanglar, mening oldimda bundaq titramanglar, men bir quruq nonni yeydigan ayolning bolasi edim deb o'zininki kichik vaqtidagi turmushini eslatib, o'zining hech kimga andaq kibirlik qilmaydiganligini, men payg'ambar, men eng afzal kishi deb yo'g'onchilik qilmaydiganligini bildirgan va hech kimga andaq takabburlik qilgan emas. Üçüncü, Peygamber Aleyhisselam ügengen bu nimadan yetimlik va qo'y boqishdan ügengen üçüncü xislati cesaretlik bo'lish, qo'rqmaslik. İnsanның beşiga hayatta her türlü qiyinchiliklar keladi, her türlü qo'rqinchli ahvollar keladi. Bundaq ahvolda qo'rqmaslikni cesaret bilan, şecaat bilan, jur'at bilan harakat qilishni o'rgangan Payg'ambar alayhissalom. Mushundaq jur'atlik bo'lganda, jasoratlik bo'lganda, qo'rqmagan vaqtida undan keyin qiyinchiliklarni yengib ketalaydi. Har qandaq zo'rliq va qiyin ahvolning ustidan kelalaydi. Haqiqatan Payg'ambar alayhissalom shundaq jasoratlik edi, qo'rqumsiz edi. Ali roziyallohu anhu deydi, biz jihatda, urushda dushman g'olib kelib ketib qo'rqib qolsak, Rasulullohni qalqon qilib, Rasulullohning orqasiga o'tib olatdik. Rasululloh qo'rqmasdan, tavrimasdan maydonda shundoq turardi. Biz uning orqasida dushmanning o'qi tegmasin deb orqasiga o'tib olatdik deydi. To'rtinchi, Payg'ambar alayhissalomninki bu qo'y boqish qatorliq ishlardan o'ziga o'zlashtirgan, o'rgangan xislatlarining to'rtinchisi mehri shafqatlik va ko'yimchan bo'lish. Qo'y shundoq insonga mehri shafqatni o'rgatadi. Chunki o'zi shunday yavash ham qochqin bir yerda turmaydigan bo'lganligi uchun u qo'yga qattiq nima qilib bo'lmaydi. Uni qo'g'dashmi biraz qiyin. Shuning uchun uning shafqat bilan, mehribonlik bilan, ko'yimchanlik bilan muomala qilish orqali insonlarga shundoq ko'yimchan, shundoq mehribon, shafqatlik muomala qilishni o'rganadi. Shunga Payg'ambar alayhissalomning sifati rahmatan lil alamin. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomni butun insoniyatga, balki butun koinotga, hayvonot, inson hamma narsaga rahmat qilib avatgan eng shafqatlik, eng mehribon Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam. Beşinci, bu nimadan o'rganadigan beşinci ders o'z qo'li bilan ishlab turmushini qamdash. Boshqalarga yuk bo'lmaslik. Boshqalarning yordamiga qarab xo'rlik qilib o'tirmaslik. Bu Peygamber Aleyhisselamning eng cho'ng xislati edi. Shunga bir qo'lga bir ish qilalig'idak, bir qo'yvaqalig'idak bo'lgan holatda darhol berib Mekkeliklarga qo'yvaq qilib berib, pul tepib, o'zining turmushini qamdab, o'zini boqqan tag'isi Abu Talibga yordam qilib, Abu Talibning turmushiga, uyining kirimiga yordamchi bo'lgan. Meni beqib cho'ng qildi-g'o deb o'ltirmagan. Bizmi buni mushundaq darslarni o'rganishimiz, mushundaq darslarni o'zimizga o'zlashtirishimiz, o'z kuchimizga tayinib yashashni bilishimiz, xo'rlik qilmasligimiz, boshqalarga yuk olmasligimiz, qo'limizdan keladigan tirishchanlikni qilishimiz lozim. Shunga Payg'ambar alayhissalom al mu'minul qavi xayrun indallohi minal mu'minil zaif degan. Ya'ni Alloh taoloning nazarida kuchlik mo'min aciz mümindən yaxşı. Aciz müminin mümin bolğanlığı üçün onun yaxşılığı var, lakin güçlük mümin texmi yaxşı, çünki həm öz küçügü tayanıb iş qıla alaydı, həm aşındaq acizlarga yardım qıla alaydı. Demek biz musulmanlar güçlük boluşqa tirishishimiz lazım. Güç quvvat boladigan har qandaq ishni qilish lazım. İlmi güç quvvat, iqtisodiy güç quvvat, siyosiy güç quvvat, media tashviqot güç quvvati va oxirisida Allah yo'lida jihad qiladigan qurol kuchi qatorliq mushu kuchlarning hammasini qo'lga keltirish, har jihatda kuchli bo'lishga tirishish lozim. Bu bizning dinimizningki emri, Peygamber Aleyhisselam'ın bizga qoldirgan sünneti va Peygamber Aleyhisselam'ın ülgülik hayatı. Mana Allah Teala Peygamber Aleyhisselam'ni peygamber bo'lishdan ilgari bolalik vaqtidan tortib mushundoq yetishtirgan. Allah Teala hammamizni Peygamber Aleyhisselam'ınki sünnetlerini yaxshi tushunib, yaxshi bilib, shuningga amal qilishga, Peygamber Aleyhisselamni o'zimizga ulgu qilib, uning xislatlari bilan o'zimizni zinnatlab, shundoq to'g'ri yo'lda mengishga nasib qilsin. Allah Teala kıyamet günü hammamizni Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatiga yetkizsin. Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek qolidan Havz-i Kevser suyundan içkili nasip qilsin. Kıyamet günü Peygamber Aleyhisselam'ın Levaul Hamd bayrağı astida Pul-Sırat kevrigidan asan ötüp cennetke kirgili nasip qilsin. Cennette bizni Peygamber Aleyhisselam'a qo'shni qilsin. Allah Teala cennette öz cemalini ko'rgili nasip qilsin. Amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi Rabbil alemin.